oleme jõudnud siia käsitöötundi. Teeme väiksid enesekontrolli teste ka. Vaadake, lõpuks on tossudega käia. Tere, mul on neljapäeviti. 4 tundi järjest soome keelt. Aga see, kui see koolimaja näeb nagu esteetiline välja, annab nii palju rohkem motivatsiooni koolis käia. Hello! Mul oli nii kiire hommik reaalselt, et ma ei jõudnud mitte midagi updateida teile. Aga ma käisin just oma esimesel turunduspraktika meetingul. Ja see tundub nii fun! Ja see ettevõte otsis just nagu sotsiaalmeedia turunduspraktikante. So, hakkame mingit sisu seal looma. Aga igatahes ma ootan nüüd ketterid siin raamatukogus. Ja siis me vedame jälle oma reedehtud õppides. Grill season, let's go! Okei, tead, ma käisin Ketrini autos TikTok'e filmimas. Vaadake seda paukupilli! Vaadake, väike see loojang. Hello! Hello! Oh my god! Võitakse, et ma ei kõttu, see on nii palju auto. Mul ei tee pudel maha. Tere hommikust kõigile! Ma jälle ei ole mingi nädal aega filminud vist. Aga ma olen praegu siin loengus. 804. Ma ei ole seda mingi pool tundi kuulanud juba. Aga mul nagu actually ei ole midagi updateida teile, sest wow, edu on ühe koha peal. Aga täna on naistepäev, nii et head naistepäeva teile kõigile, kuu aega hiljem jälle. Ja ma lähen tegelikult kohe vanaisa juurde. Ja olsa vaadake mu ägedaid soppi. Noh, võtta see pole siin. Aga igatahes, ma käin vanaisa juures ära ja siis ma olen raamatukokku õppima. Ma actually ei käi mitte kuskil mujal. Also, siin on üks pusa, mis ma viin pakkiautomaatti. Nii et kui te ei ole mu jaga lehele pilku peale visanud, kus siis saate mu vanuriidi nasta, siis do it. Aga jah, siin on üks pusa. Mis on täiega lahe, aga ma nagu actually ei kanna seda at all. Soo mõtles, et äkki keegi teine tunneks sellest rohkem rõõm. Vaatan, mis ma olen. 220 lehekülge. Tere hommikust, ma ei viitsi taldrikud pesta pärast, nii et... Vansik on... Tervist! Ma ei ole nii oma vlogind jälle. Igatahes! Vaadake, kui ilus see kool on. See on nagu sõike roosa, see matchib mu instafeediga. Anyway. Ma olen siin üksinda klassis jälle. Ja inimesed kõnivad seda uksest mööda. Seal on nagu klaas uks ma mingi. Igatahes! Ma käisin meile lõpuks Lidlis ära isaga. Ja nagu, oh my god! Rahvapassid! Ja nagu, seal ei olnud nagu korve, sa pidid käru võtama. Ja siis inimesed olid mingi kärutavad ringi seal. Seal oli reaalselt kärusi rohkem kui inimesi ja see oli nii kohuta. Aga ma sain 2 asja, mille craving mul oli täiega nagu Soomest. Sest nagu Soomes on Lidl, siis ma kogu aeg käisin seal. Ja siis seal oli paar asja, mis on täiega nagu mingi... Aga main reason, miks ma tahtsin, et Lidl Eestisse tuleks, oli see odav vegan haklija, mida ei püüda seal. Okei. I'm all good. Hello! Ma jõudsin just koju. Reaalselt, mu hommik algas nii, et ma ärkasin 8:00. 8:00! See on minu jaoks väga vara. Ega tähes, mul oli 8:30 loeng. 3,5 tundi. Ja siis mul oli koosolek. Mingi üle tunni veids. Siis ma tulin koju. Ja nüüd mul hakkab kohe 10 minuti pärast jälle koosolek. Ja siis peale seda ma lähen välja kohe, sest nagu reede. Okei. Ja. Hello! Oppi, ma jälle mingi seiklan siin majade vahel, eks siin ära. Ja see Google Maps näitas valet maja, so. Aga see kord ma eks või Anne linnas. Also, Maximas ei müüdud. Valged Red Bulli. What? Vaadake nagu, mind oodati siia. Tipu! Vaadake, see kord me leidsime vetsutules, mis ei avata aprillis. Baby!
kutsin oma Anu tütre siit. Tere! Tere! Siin on ju see kurgitööstus näha, vaata, kui see kollane taevas. Lidlist ostetud energiajookid ja need on mega head ja ilmselt odavad ka, on ju. Vabandage väga, aga kus me oleme hetkel? Well, kui see jääb minu viimaseks vlogiks, siis ma tahan teile mainida, et aitäh, et te olete mind siin teekonnal toetanud. Meil on matching tattoos, eks ole? Wow, vaadake seda paugupilli! No nii, suundume järgmistele seiklustele. Mis asi sul siin kaasas? See on rõikene meeter. Me paneme kõik endale täpselt sama lõhna peale. Okei, ma panen selle. No nii! See on nagu see kaalale läheks. Jah! Ootame sinna poole ju. Ei, see on 13. Mida? Aa! Me oleme siin pool. Iga tuleb. Hello! Kelli, sa ei ole pildi peal. Hello, me jõudsime oma järgmisesse peo kohta. Kas keegi sisse kalaseb meid või? Mulle meeldivad su sokid. Mulle ka. Hello. Konvois muu marki näidu. Vaadake seda paugupilli. No nii, me pidime siis kell 12 raamatukokku jälle jõudma ja me jõudsime täpselt õigeks ajaks see kord õnneks. Ja siin on siis näha parkimine 1000 palun. Mina arvan, et meil ei ole probleemi või mis teie arvate. Meil on praegu selline study hard sessions, vaata. Appi, okei, ma ei ole enne ammu vlogind. Iga tähes head emakeelepäevad kõigile. Reaalselt, I'm going insane, mul on nii kiire päev täna, ma ei ole midagi nüüd teha. Iga tähes, ma pean täna mingi, meil on mingi tuuturi tunnis mingid esitlused. Ma pole alustanud, see hakkab täpselt poole tunni pärast. Ja ma panen, ma lihtsalt räägin midagi. Nagu ma olen selles hästi hea, et ma lähen kohale, ma räägin midagi. Kõik on nagu wow, sa oled nii palju ette valmistanud ennast. Nii et see, okei, selle ma räägin lihtsalt su Valtera. Aga siis meil on instituudis emakeele päeva mingi actual mingi üritus. Ma pean seal rääkima suht palju. Ja ma samuti pole väga midagi teinud selle jaoks, nii et... I mean, ma tegin just mingid slaidid valmis. I mean, tore, et inimesed kutsuvad mind rääkima mingitest asjadest igale poole. Aga, the pressure. Appi. Iga taas Ketrin tuleb kohe siia. Ja siis me complainime koos oma elu üle, kuidas me ei saa midagi valmis, kuigi me lihtsalt tegeleme raamatukogus muude asjade kõppimise asemel. Eile me olime ka raamatukogus, 4 tundi vist. Me ei saanud midagi tehtud. Ketri nüüdis kohale, meil on siin essentials ja me hakkame üksteisele oma esitlusi nüüd tegema, mida me ei ole enam kohariutanud absoluut. I'm going insane! Tuut rõpeti vaata kõigi. Tere! Mina olen Ketri. Ja täna ma räägin teile natuke täpsemalt inglise keele. Kas ei mäleta, mis õpid? Meie jääme hiljaks, aga koos hiljaks jääda ei ole nii kohutav kui üksinda hiljaks jääda Tounilt. Vau, meie ei tea kuhu minna. Vaadake, ma sain ise tehtud küpsist. Oh my god. Okei, ma lähen järgmisesse kohta nüüd esitlema enda asju. Appi. Me saime oma järgmise esitluse jaoks kõik sellised särgid. See peaks siis olema Andrei Sevakini mürts või? Ma ei ole nõu. Ära nõu, aga nagu õppejõudadel on ka see särg soov. Nii fun! Ja ma räägin siis natukene suurematest sotsiaalmeedia platformidest. Hello! Vaadake, ma siin kõnnin oma järgmises loengus ringi. Tere hommikust kõigile! Ma lähen kooli jälle.
ja esmaspäeval oli emakeelepäev ja siis ma tegin igast esitlusi and stuff õppejõudude ees. See oli väga veider, sest nagu tavaliselt nemad räägivad mulle, siis ma rääksin neile. Ja siis ma olin nagu dying inside. Issand jumal, mul on valet värvisokid jalas. Hello. Long time no vlog, aga reaalselt ma lihtsalt veedan oma päevad õppides raamatukogus ja siis tulevad need nädalavahetuse vlogid, kus ma olen nagu mingi pidu. Aga igatahes, meil oli täna jälle väga edukas turunduspraktika koosolek ja ma saan iga korra keeres rõhkev aru, et turundus on minu ting. Nagu te teate, siis selle nädala teisipäevalist juba võeti piirangud maha, sest corona doesn't exist anymore. Me lähme, ma isegi ei tea, mis me teeme täna, igatahes me lähme kuskile. Tervist kõigile, ma olen siin pagasnikus. Ja ülejäänud seltskond on kuskil väga kahtlases seating arrangementes. Tšau! Te mahute kindlasti ära siia. Jaa, no mahuvad kahekesi ära, viskavad pikalt. Tervist! Olete tahtnud mu tokki ju! Vaadake seda paugupilli. Igatahes pole ammu vlooginud, aga me jõudsime jälle siia nende. Ja praegu on mingi siuke periood jälle, kus hakkavad igast eksamid ja asjad tulema. So õppimine. Also täna me siis tegime mu sünnipäevaks banger playlisti. Ehk siis me pidime õppima, kus me olime lihtsalt pool päevana kuningi. Wow! No nii, näete, siin on siis minu ilus McToast, eks ole? Ma mäletan, kunagi sai seda ainult hommikusöögiks. Aga nüüd, nagu te näete, siis on see kaunis leiutis ka õhtul saadaval. Ja siis siin on mu ice coffee, mis hästi näha. Wow! Sest ma plaanin teha kind of all nighterit, sest mina täna õppimise asemel, noh, me tegime seda playlisti siis. Vaadake, mis mina võssin. Üllatus, üllatus. Paugupill! Hello! Kui te arvate, et ma sain õpitud, siis ma ei saanud. Ma tegin mingi esimest korda elus praegu kohvi. I have no idea nagu, kuidas seda peaks tegema, aga täiega fancy tunne on, kus juhad sellisest asjast kohvi nagu. Iga tahes, ma liigun nüüd kooli, mul hakkab ladina keel, siis mul hakkab soome keel ja siis mul hakkab programmeerimise eksam, mille jaoks ma ei õppinud. Aga kui ma sellest eksamist läbi saan, siis see kursus on läbi, nii et üks mure vähem. Ja siis peale seda, mul on kell 7 mingi koos olek jälle. Ja küli fun. Also, ma kuulesin hommikul terve hommik seda meie mu sünnipäeva playlisti, mis me eile Ketriiga tegime. Ja nagu süke haip nagu. Ma võin jagada teiega. Kui teie hommikud on sellised ebahaip, siis nagu mu haip playlist. Aga ma hakkan minema. Ma ei tea, ma ei saa oma päeva normaalselt alustada, kui ma Anne Veski atmosfääri ei kuule näiteks. See kass hängib kogu aeg selle prügikasti peal, mis peaks olema seal temast vasakul. Aga täna käis prügiauto, nii et see on seal. Ja see kass on veits confusion. Hello! Appi! Ma ei näinud, et siin on siil ja ma oleksin sellele peaaegu peale astunud. Ma lihtsalt hüppasin üle selle. Oh my god! Hello! Main karakterid lähevad klassi! Tere! Hello! Ma suuntun nüüd sinna eksamile. Jälle üks mure päev. No nii, vaadake seda paugupilli! Meie oleme jõudnud siia perekondlikule väljasõidule, olko tuhandesse. Me oleme siin sünnipäeva välja ostudel, sisse ostudel. Ja ongi maagiliselt kätte jõudnud reede. Me lähme praegu korraldama mingit olümpiaadi töötuba.
I have no idea, mis ma isegi räägin seal. Also, uues on nii ilus kevadine õhk. Ja nagu, mul on actually palav praegu. Sest uues mingi 10 kraadi vist. Siis ma vaatasin, et homme või lähemme on 1 kraad. Nii et nagu, kallis ilm. Please make up your mind. Appiks te kuulate, keegi karjub. Ah, see on vist laulmine. No nii, ma suuntun nüüd järgmisele koosolekule. Ah, üli hästi läks meie see töö toomisendus. Oi, miks siin valgus on? Appi! See on mu lemmik laul ja ma olen nii kurb, et sellest ei ole nagu 10 tunni versiooni. Ma kuulaks. Tavai! Siin on paakari! Läheme korda! Wow! Noh, vaid! Kõige parem! Appi kõudne! Kõik Ketrin jõudis kohale! Nii, siseneme! Vaadake seda paugupilli lihtsalt nagu! Vaata see kang, mis siin on! Kui sa selle peal astud, siis sa saad ise ka välja! Oo! Saan ise ka välja autost! Kui me peole lähme, siis me oleme maamajanduse tudengid, esimene kursus. Jäi meelda, jah? Me otsime mingit maaülikooli pidu, aga me oleme natukene eksinud. Ja see on kaks, nii et siis ta on toota. See on kaks, nii et kolm. Aaaaaa! Siime õige aadressi siis üles. Vaatame, kas meid sisse ka lastakse. Mille afterparti me tulime siia niisma peole? Appi, me oleme kuskil keldris. Maamajandustudengid oleme. Siin on lift! Oh my god, kas keegi julgeb seda lifti kasutada? Reaalselt, mis kohta me oleme sattunud? Kus kohas see pidu on? Nii, me oleme jõudnud kuskil auku. Me päris täpselt ei tea, kus me oleme. Nii tore! Oh, Helen! Nii tore! Jaa! Sa oled vlogis! Wuuu! Jee! Nii, kuhu me jõudime? Kahtuselt reaktsioonid. Need, kes on hääbid. Nii, sina on esimesel ja siin on hääbid. Ma nüüd niimoodi olen. Tšau! Me eksisime natuke ära. Nii, et kõik uksed on kinni. Nii, me vaatame, kus sa võid siis. Ah, see oli lähte! Kõik huvitav! Asja, teid! Mul näed taha vaata peegis, kui siis vesse suud läheb mu taga hakkenud. No vast. Oh my god! Vau, vaadaks seda paugupilli. Tere! Päev kaks. Tšau! Nii, vaadake siin poiss tegi meile veganpitsat mulle. Mulle spetsiaalse mulle veganpitsat. Kokkadus ära. Tegin pildist töö nagu mida vittesse saada. Oppi! Pimestus! Tere kõigile! Meie oleme jõudnud Ketriniga siia Tartu esimesse bubble tea kohta. See avati vist eile. Ei, laupäeval avati. Täna on esmaspäev. Nii, avult saame pole ammu vlogid. Aga lähme vaatame üle siis selle vahva kohakese siin. Banger! Vau! Miks see ring light on? Oh my god! Mingi karju on siin keset ära võtta! Äkki siin siin? Meie üritamas review videot teha. Võibolla see oli siin tähti. Ah, nii on päris norm. Nii. Tervis, tervis kõigile! Natuke kontenti ka siia selle kuu vlogi siis, eks ole? Nii, me käisime nüüd siin bubble teas ja teeme järjekordse bubble tea reviewi. Mina võtsin siis sellise, selle nimi oli mingi brown sugar tiger, mingi pruuni suhkru tiigri mingi asjandus. Ehk siis see on nagu see tavaline piimaga bubble tea, aga siis siin on nagu pruun suhkur ka, et see magu sama läks. Mis sina võtsid? Mul on mingi mustika oma. Kas sul on ka need mustad pallid siin? Jah, mul on ka mustad, aga mul ei ole äkki see tavani, mul on mingi mustika mõks. Well! Oi, issand jumal! Ma ei julge. See minu oma tundub nii hele, nagu oleks ainult piim tõu.
Väga weird, väga weird. Nii, võtame esimesed sipid siis. Ma kardan. Oh my god. Oh my god. See läks oli hea. Oh my god, oh my god. Ma ei katsusin seda maitset nii palju. Aga see on veits nagu, ma ütleks, et see on veits nagu liiga piimane, mida on ka näha, sest see on nagu reaalselt valge. Mitte nagu vaata tavaliselt on selline veits pruunikam. Nagu see on veits liiga piimane minu arust. Aga muidu nagu maitse ja need popa pallid on minu arust väga norm. Ja ma on ka hea. No see mustikat on tunda, ja siin on see nii müks sees. Ma arvan, ma pean segama, sest ma tunnen praegu ainult piima maitset, kui ma päris aus olen, nii see on etappi jookad. Äkki siin ongi kõige liiga palju piima kokkikus. Oo, vaata see, kui liiguvad need pallid, mitte nagu kõik koos ühes hunnikus. Mihja millele, mihja millele. Nüüd kui ma ära segasin, nüüd see on väga magus. Jaa. Liiga ma oleks nagu minust paremaks. Päris segamist. Oo, see on üli nais. See on nagu asja, mida ma tahaks suvel juua. See on ka päris hea. Mulle meeldivad sellised mingid random kooslused. Aga see on ka väga hea. Ühesõnaga, väga hea koht. Tulge kindlasti, et näema. See on head reklaamiga. Ma see matchib see kleepsuuga. Ja seda roosetest ei ole näha. Banger tuli ka praegu. Hello. Me oleme jõudnud Delta Maija. Meil on see turunduspraktika, kus me teeme sotsiaalmeedia turunduste siis. Tulime siia TikTok filmima. Nii lahe töö. Hello, ma eksisin jälle kooli ära. Mul oli just mingi soome keele kontrolli töö. Iganes, me lähme jälle TikTok filmima. Nii et followge seda mentornaudi TikTok'i. Again, bye! Ma tulin raamatu kokku raamatu võtma. Mega creepy. See tädi andis mulle mingi koha, kus see peaks olema. Vaadake, ma näitsin. Okei, hakkame minema siis. Mul reaalselt tuli mingi klaustrofoobia ja ma ei julgenud minna sinna keldrisse seda raamatut otsima. Sest nagu seal oli pime ja kedagi ei olnud, mega creepy oli. Igatahes, ma lähen nüüd teisse raamatukku. Grill season, let's go! Head and shoulders ja reklaam on nagu